Kardom, ili runing tikathar ini ada pabirta Anton pen. Borjan APHLC Youth Wing Satumpen Mass Training Program Lapen Mastery Amai Kipamanpon. Priya Chiklo ni phain ko raphoarni lakhain ko reisi Borjan constituency ke parlo sikari ka tharpa thua klamalong Mass Training Amai Pamanpon. Labang soalong patur pipon Borjan APHLC atumpen si chipatur pipon si pedopon. Pinilabang so mayalong jay kathar lapen arisang ho atum chitong dun lapen bokajan LE pen chunbang Samson teron lapen anparta manpeng kido hikiding atum chitong dun lapen sikari kathar arong pen GB SGB tame chitong dun pen mai RD chipidu lason silabang so mas joining a mayalo BJP atum armuk chipa ogdun bang pharo hini so se atum APHLC songlo chipa ogdun lapen labang so mayalo APHLC atum pen dipu MLA BDS Singling kedam tang social media long chithang club meklang no odlang no choklem IMLA ke henu pusi pin rempon lapen angkhoi pen pasunang chi pusi APHLC mai phu jay kathar pen pachini pon lapen mas rally tame sikari kathar pathu aklamalong pen HDP APHLC ame thangasa hemalong an armu chejeng pedopon si mesen pen mai pichunpo news text report Karbi Anglong news ini dak Borjan itu rally lo BJP pe adivasi atum tado Garo tado lapen Karbi tado alang itu BJP pen APHLC lo pin join dulu don sikap rahini kado BJP pen hasil join dulu lasi alang itu aphan ke choro lo BJP pen kasi ora APHLC pen along modun yote ilake hey fantasing honlo prokang da athema ini tung kopya posi BJP fan Roy Gray pupo nang ne pupo theke non heta julong lo theklong lo bang pharo ini ra master appoint lo ake ongke Bihar pen lepen Bengal pen Bengali ato Bihar ato bhan bas pen siwan ya sihab lo polialong sinapisu lalu aki mi Bihar pen Karbi Anglong ke do Bihar andagali aki mi Bihar Bihari siwan aki mi Bengali siwan hada Karbi bhange ini betul tribal kado we bang lason idia posi ilito BJP nang ne pro la poson no te la ke ilito mande te virbe ko theklo aku non ekolebo model residential school ko apot pen Ministry of Tribal Welfare ame thang si halatum ame thang si Delhi pensi da school nang di non lapen alang lito hini bagdo amastor Karbi Anglong West Karbi Anglong bhan non invite po application ki inangji date ke extended to non 28 an non October 28 an seta halada ki pula lo porikha ki pita dak ame thanga dim legi pilong digali Joypur lo ne Gujarat lo ne Patna lo ne Kolkata lo ne si porikha ta pinangi la pen posting ta Gujarat lo ne Rajasthan lo ne ha Chennai na lo ne Delhi lo ne si appointment piji to la ekalai wa school lo non BJP tum dodun clip tong si kapon et tribal pavedet tribal avedet lote 244A ke tribal tum phan state 244A na pavedet 6 schedule ke tribal area tribal pavedet ala census tribal avedet lote 6 schedule ta avedet 6 schedule avedet lote autonomous council ta avedet autonomous state na chohang
non BJP tung akam RSS tung si claim athema RSS tung kipua link si BJP tung claim la si ini tung BJP nang ni RSS nang ni bongo sena nang ni tung kipu thang ba megali thang ba beasona besi kelang select kali thang ba beasona besi hala so BJP party nang ni puili ason do la si itu non pinita deli ke la pen la mansore li atenke netung di puge tribal unity do nangi la pen bidasi inleng arlo sochu nepsi rat agno si lembre enbre son rat agno ki enbre ke bang langdun trong ke enbre ke kopia tumdu nili ke teklong ke herota eni langdun lor hot ke langdun lor hot ke enbre ke methana tum chele che la sinon ke bidasingin leng ta methana standard ke langdun habla anke hala bidasingin leng aphan ako puhusi karwa la BJP taramane BJP ke do anta methana son rat angno che enwara tami puge po tum lo kang tung atum sila la tu la pen lang dun trong de la tum claim po la son ni dalin teron pia son ako pinchong tu opo lanjot takalila himanto biso sormata bidasing ingleng la methana son mirdalin teron piapan radang no envere halaslo monit pensi himanto biso sormata ini turapcho tarmane himanto biso sormata radang no che envere tachoklo puge po banglo aman pituro lasi himanto biso soma asomson itu na ni la pen lain bidasing ingleng apan nonaman eresra MLA pen la pen akam do an pen pisun dek nang jipu ilitung jipu alang lipanyong si pisun se aman piturong pulotan Bamboo Mohol Mande Check Amohor Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pilong li lapen ke cividro serak nangji pusi nilebalong ratatum kachisong pon lakhain koropo nilip MSC constituency ke parlo Chukhela Higher Secondary School Open Stage along pinini phaing koropo pre suri ni rain koropo ni Karbi rong aswara tum pen patir pir ponsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Check Bamboo Mohol kipia puthak chingwai pon Chika khiti ke chuklem atum pen chenglok ladak check a karbar business kam ka chuklem atum lapen ke organization atum pen lapen ke Mr. Vincent Ronghang check Bamboo amohor kelong atum do an chingwai pono bonta check ka chu e ka chu som atum lapen ke check a business akam ke chuklem ka chu yor ka chulang atum anabang chidon dun de dasi check Bamboo ke Karbi Anglong Autonomous Council pen mohor pilong le lapen ke cividro serak nangji pusi nile balong kache song arata tum pen lam the che paklang pon Karbi Anglong Autonomous Council pen mate ke AEC pen lahaya sai ki claim ke deng pon ki rat phan adukang hoi pon mate rat phan avi ka chong se ba sai si claim pon rong lu pusi rata tum Karbi Anglong Autonomous Council asong ya potong phan jong pon nile pen philip tisu pen ala cek kichutikia hin pen alam netu mohor nang gibi kok bangke nilitum chidonunde la pening samse athela ke nilitum chutiki kidukela garada tumsi chutiki vek le methanja kombensi choklem vek la sila ke nilitum chutikia rada tu mate inglonga rada tum ke nilitum ke kroithekte alang litum Karbi Anglong Autonomous Council la kichoklema khitia long anta pini ilitum han text na ke la sipini Karbi Anglong Autonomous Council phan ni ki put kangtung ke lalo je inglonga rada tum phan kai ke da ki bear seat la pen inglong ki chutikia rada tum phan ki kapaching thur jikali pini ka ke paching thur je asai ke pini claim ple nilitum phan la sonsi kai ke da ki bear seat nilitum phan kai ke da la sonsi kaprek ka hin pensitami nilitum phan akirap ke nilitum che thegli la sinon la check chot kali mokelitum ki choklem covid sitame robor sitame council sor la pusi
tax council pen la son si tender nang bipo la si pini nilitum ka chetong ke la hello nilitum la bang so tender long bang ke nilitum chedon nak the Karbi Anglong autonomous council atum prabjin pen cividro nang ji la pen la mohoran dar pu bang ke nilitum chuti kia rada tum la pen nilitum chojor cholang rada tum ke nilitum kroi thek the pusi pini nang litum perang ke ameyang nu long tanili hin pen nilitum a hin pen pachini dak la pen chuniri lo alang litum prabjin pen la bang so mohor cividro da prangje phansi nilitum pini rado anta nilitum chedon sar pen nilitum council sor phan nilitum la bang so ke hang nilitum padolo Jongsi mohorna bikok pulote biasa lo. mohorna bikok pulote nilitum ke amohor pharmacy nilitum ke ache kamat jorje athe nilitum latak ningkan ko anpen ne Karbi Anglong autonomous council atu tax nang bi mohor nang bi biang ko benda nilitum ke labang so check labang so khiti pen si nilitum ke chipereng lo piso somar pen danglok nilitum chuti kia rada tum ke nilitum ke khiti pen sipini nilitum ke kereng aposi alang litum nang bikok sitame nilitum ke un an ben nilitum ke chedanji So ini dak kerangke silpen koson sila sol mohorna bikok athi laga nilitum methang ke ebe kicho sombe kapo lapen alang tum ta room masi bunai lo je la 2017 na ningkan pen ki lake agriculture dak dang ke non koson puna engol ba la tum mohorna bikok alang tum pulo development koson si development lo non raga phan ko ani ki oi niai ki ber thip i methang ke ebe pata ko tax pinang lang ma lapen non kisaman tum ning jelo arle thitu alang tum pulo cek atum long pengen ni tum tax zon de pin ke pu kona pesla tum kan yelong lok kona power lo ni tum gorom pani ta tax ke ta paisa pibong lapen forest ni tum tax pibong lapen ladak chukela sta ni tum dak town committee ni tum tax pibong ande la sa tax kona si pang buel la lanang tum chitar lip da tha prangsi ala ni tum ban tax anoi lapen laso pa ni tum totally khoi dekhe lapen jong si mohon ang bikok pen jong si molo suluk sodak ulote la bangke mohol atum lapen tax department lapen council atum lake adai chian vek nang ji risk tian vek nang ji lagan tum chikroi masih chikroi te lapen lasi ni li chuning ri lo li tum ninga che the nai dak ni li pelong pubitro rong pibanda ni li hin ben ni tuma song ben tum chuning ri lo la bangke nang chividro pidun vek nang ji lapen tum kai kaya mat kiduk kilak aphan hime jangreng aphan arong aphan ninga kaching hom nai ninga pilak kirap nai bang ake hai doktor tuli ram rong hang cm phanta ni lihin ben chuni rilo labang ke nilitum kiduk kilak aphan nang liyong si kang hon do thulang lapen nili parada phan kiduk kilak phan pachutuki nang pachoklem nang pachodam nang breng dog reng ni pado nang kulong jong si nang li ning ke matha dolang pulote labang so atendara bang ke nang li immediately nona mat pachi withdraw vek nang ji lasini tum rada tum kroi kroi athila rada tumba kiduk kisung ko an benela pen siki jok ilo kisaman dam admission mowe kisaman no kiduk school kidun imowe figi pi mowe non adon tinda loan is hinido la so loan da la so check pen lok siki tu ande councilor sir adon bang bela loan nang tu piloma la pen tender long lok betela tum phan adon loan pidami ma nang tum council sir nang ma tharun tha la sinili tum asong pen bang ke la so tender ke ni tum 100% ni tum chedon thek the la pen ni tum correct the la pen mo suluk so dak pulote la bang ke councilor sir adai chia nang jila ban ihum pen 200 la pen habo pen garina lu pen de bugian longta tax gela ta pharopho ako wang du chot bo foreson ta ta pharopho la pen ako sidun nyan che dam po la ta suri pho ande la so tax arni siang bong hum kep dam po ba ke kom nai sin tum durilo hum kep pen 2200 ne la support calculate tha into 30 ke chiklo yanang bong council long ka la tax ke lege rat tum matha tha council tum la che talip tha West Karbi Anglong Labor Union atum Assam State Pen Registration alo long ponatlo Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di mahasawara dapan mathasi monokram sapen surhinira inkoyaningkan West Karbi Anglong Labor Union amhang pathek pondo WKALU amhang pathek det penapit monokram salapen alangdi arisang ho atum pen dode sang se West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong alo labor datum aphan kang thorponchi aphan ningkan pho sai claim pondo Ningkan Phoapi, Assam State Labor Commissioner Atumpen, Deng Ponsi, Priya Chikloni Phaingkora Pliani West Karbi Anglong Labor Union Abitung Atum, Guwahati Rongsopi, Ulubari Along, Kido, Labor Commissioner Asaihem, Sram Bhawan, Along An Pali Damsi,
Labor Commissioner Officer Anandlal Gyani ariding pen registration alo chewan det pen West Karbi Anglong kachibang hut WKLU District Committee Area Committee atung Maipu manapkram saphan Karbi pohopen archo pensi kangthum karnia jaimek dengpon Laso apikadokawe WKA LU kaching honarada tumpen registration alo chipeklang pen anisan churinti kijut sibang so registration alo kelongpon apo General Secretary Dipanji Amsi Vice President Borson Kro Assistant General Secretary Sotro Teron lapen kadokawe West Karbi Anglong Labor Union along kachapat dugdun apot Maipu manapkram sapen kachurwalam the pachirpon lapen non eprang mesen mi etpen district ke thomaru labor arada tumaphan kangthor ponchi aphan lamchak chipipon Berthold and Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Angsi Kardom. Nitum la West Karbi Anglong Labor Union la district ke thom phansi mangpon lo la West Karbi Anglong la pen ke East Karbi Anglong la pen NC Hill la district ke thom phansi nili mathapon lo la si aphang ke mathalo West aphan pulo sitami West aphan chot pulo te mohala East Karbi Anglong tumta kisung do de athe registration pu hormung ke joy ki hormu gali la potsi district ke thom phansi mathapona koklo la si West Karbi Anglong apen East Karbi Anglong apen ke Dimaso district la si la bangsu phan ke mathapona kok bangke labor tum sung pik lo la si la bangsu chipa jokpon thegi phan ke labor union dowek nei athe labor union dona ko athe bangke ili tum methang adyata long angta ban ke bang dopik la sila bangsu ke rai kom pon thegje phansi ili tum la labor union ing thurna koklo la sinili tum pinia bangke Assam Labor Commissioner Office pensi ni tum phan la district ke thom phan mane appointment nang pilo la si nili tum pini ching thum dam lo nili tum kit deng ponji ke lalo isi abang ke lalo je nili tum la labor union pen labor union bote kadu betum ta kachini siang lo construction kaman tani tum lada constitution ng tokone lo athe labor union pu hormu ke industry lapen company kedu an asai sitame labor union tum ke deng ponang koklo athe lake irichimun kepen ke claim dia phan mangke ili tum ke nang sot aposi construction an tani tum lada constitution ng sidolo lapen labor union tum phan ministry la so asai sitame tum dak check and balance matela labor protection lai tani tum ke deng ponji pravjen pensi deng pon po lapen ladak aru tum sita medulo la sini tum la central committee pen toipo la si akemi an ason abang ke ni tum la ing thur pon po athe labor problem ke li tum akenang sotlo la si li tum long bang law speak lo ke dam tang 1947 pen li tum kan district long po sita me labang so jabang wedelo lasi pinia bangkil tum chok lo lasi ke damtang ningkan suri ni ra inkoy ningkan pensi establish pon lo tapi nang litum pini la masuk ke mangkicun kumar kuman mana pan sedang ni men kacuru alam ti pajil pon po lasi hok pet dalam mangke lalo ke damtang hud nili long nang cirap don bang du lo sitame cipaning ding onedet ajoy ne si nili long adhok tum ke inur bani tum nang iri don bang ta dolo lasi don nang cirap don abang fu tum mangke nili hin pen sitame churu lo laben alang litum sitame na cipaning don theka posi nilihin pensi tame alang litum la bang serkep atum han churu par lo la siapang si nililong nilining ka che thenai la pen nili phan na ching hoi noi la pen la bangsu labor union tang nai pula bangsu nang ma thaden mang nililong nang cherap dundu ladak West Karbi Anglong de la general secretary Dipanji Amsi lo Cek mohol ke paduko ko pathak puthot amri chin thong duaramla cek kachuti kiara da tumpen ke EC pen tender ti withdraw vek nang jipusi sodak pen kachesong pedopontu Preya chikloni phaing kora phorni amri tinalum rongman pi pathu aklamalo ke EC pen bamboo standard paduko ko pathak prab jin pen ti withdraw sirak nang jipusi cek kachuti ki amri chin thong duaramla ara da tum puthot kachesong pedopontu Sonsin non malom kahuri sai KEC pen check tender ke peduko ko ptha kedam tang priya chikloni phai kre player ni sitami KEC pen check tender ke peduko ke chokchi lapen prabjin pen che withdraw vek nang ji pu rada tum pen pherang ke mai sitami pedupondo la sorting si puthot KEC taxation department secretary ACS ibonteron sitami wanglo bonda tender che withdraw po alam thang kaning ji kang awe
Tang te lapuson ki duk ke lak arada phan KAC pen laputong radakhi adat chodun bompoma athema Karbi Anglong inquire truck constituency angbong pen kepa phinai constituency pulote amri chinthong duaramla constituency hendo lada rat kai ke sitame check inghin arphek kachuti ki pensi osomar school ke pidun pen chenglok sang han sitame kachunam kedam tanga por hod arphek sitame mohol binang nepu pinang anradatum kachisong pedolo bonta arphek amohola bangki bidetlo lason si non check amohol pusitame radatum pen kachisong batai lo wai phit sitame non KAC kachariatum non pu anta kachibe droji aphan thang na dalamta avela KAC pen ko anma rong rop kaching thornang jia bangki langle si la radatum kachuti kia hormu along lok tong revenue hangdun poma rada phan ke paching thurji kalisi rada khia daksi chodun thurong pose alang lituma hin pen jongpo laben check laki ami thang le arong ke bang hormu kali moni tatum ke e ke sompensi kido a hormu pinak rada to mit thang si pata ke do along le along kachuti kia hormu tangte isi vet along le anam ko an pinang elang pata khajanata tunanglang KAC pen texta pinang lang pulote koson lo pusi rada tumpen ning duk chepek lang ponsi karjuk pidopo lapen labang somo hol ki bi pen chibidro serak re pulote mo rada tum anning ki jang je pen mo hola kem pridak mate chitheng chichok dokok pulote KAC textile department atum pensi adai chianang ji pusi ning je ponrenti amri pen hemari bongrung report Karbi Anglong news dukok tahan kumane ke to maning chipik lang tum get diri potanang tum bidia lapot kumane aning chipen get patong dak pulutang ke di kumane get ke to men chokdut pulutang ke bahor kang ripen pine thing piak yuk pulutang ke nitum sai ke tiki tum pan ke nitum pan atai to nitum lo abe lagi nitum pini lim chungai long se tum decision je kumane yung si laso conflicts ba violence kaca cok dokok laso yene pute itum apan nang blame nang ni itum ulang ada to je lake kopisi cipong tut pulutang ke itum maningkan ko an ni itum la cek abe par ke claim di cek kijor cek atuki tum thangalang beda cipong abe itum ning samjin ini pan kacil orang ya ini nggak rakse chori anono bangke jong se kaca cok dokok pute pido pot pulutang council pen ba taxation department pen get nang biko pon ba mohol dar biko kasi kopine cipong dut dokok pulutang ke itum long dai to we bontame authority itum bana tum nang tum council itum ba taxation department atum si lage adai to chhum nai ke thomalam bang la hello je ni tum pini ka protest ke lage farmer level pe se protest la tum sa ke tiki tum ana farmer level pe se tum sa ke tiki tum se ke song la jong si la so ka chi song bang ni tum phanang ki khat pa meme ba solution one way ba ni tum phan ku pine akti jo one way prote tum ing tangrak pan je song jong se farmer nungge tum bambu farmer churla itum pineapple farmer dolan ginger farmer dolan rikete ki dum dolan lapona farmer bang pak purte ki dukhai se wede ji itum council ma ge bang nahi bang de ji itum block ma ge dam ni tum dam de ji pini ge check kate ki tum churla standing se kapre kate ki dum do ban phei pulotang ge Karbi Anglong kija tum da siksak dak ji dasi kalang khating burutan itum bang foru phi bang ara chitong dasi bang foru phi bang foru ora chitong lake amri constituency dolo Sinthong constituency dolo lapen duaramla constituency dolo angko next isongi burutan kapre constituency ta wan ko ala duaramla la pension MSC non dobo ma MSC dum ban ba lengit het mon kunang ko pa rasi ka pathe bina rasi ka pathe si running hang se mon bun kilo baka pihai lo non minister mandir hikmate alang dum tame minister man me prang MSC man me prang ke alang pe apu tu alang hema tu matame lahai ti ke claim pensi alang lu ko chali thai sinon alang tu non minister mandir a phige ame thang phan chitene de chok sidat po mobu di nang ko jul ke chok chite po alang ta minister man me prang ya pe puya sai tiki bang thai mati kali di kalang minister mandir a phi bang ke sai ke tiki ban tur chor chok sidat po lase ke chuning rije ituma MSC phanda chuning rije ne tum phana sonam tur chor itum da ong dung ma check ka cho eke lai